Kondisi persahabatan. Makkeda magamoro wettu makkapala, iya tau minimal di kantong darah. Nasaba iya biasana ko iya tau ini, biasana para pengusaha, para pedagang, mammula ni ri iya jama-jamanna sitaung apa. Narete makkeda iya jama-jamakku saru muki, iyarega tokkokkongi, iyarega naro. Makkotoro ri masalah perlu tuli solusi ale kapesa ale makkeda magamo batikku. Makkasoloro mata. Engka mogi ritu meningkat. Iyarega pada-pada itu riolo iya nennia tauwe atau kedi. Jadi perlu kita tes. Makkeda Umar bin Khattab, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Reke-reke memang ni alemu ri wettu denapa nareke. Nasaba ko kesero reke dan tawar-menawar. Iya ko rogi-rogi. Iya ko mega dosata. Iya bisa ngadep. Tidak ada lagi tawar-menawar. Mau ko bakal untuk lisu supaya untuk beramal kepada Allah, tidak akan mungkin kebaikan. Oleh karena itu, nasaba nigi-nigi tau meningkat batena makkasuwiangngi tauwe daripada tau riolo iyanaritu tau salah. Nigi-nigi tau pada-padami batena makkasuwiangngi tauwe naiya tau riolo iyanaritu tau rogi. Kemudian nigi-nigi tau pede noi batena makkasuwiangngi tau riolo iyanaritu tau bakkara. Jadi, bukan sunat. Jadi, perlu kita sadari. Makkeda, iyaro lino yonroi hanyalah tempat persinggahan. Atau, iya berarti makkokkoe passopa. Iyaro lino adalah kehidupan untuk mencari bekal demi kehidupan di akhirat nanti. Tapi perlu kita sadari makkeda dunia dan akhirat kita harus seimbangkan. Aja tosi makkeda tuli akhirat, akhirat matteru. Demikian pula sebaliknya, lino matteru. Nasaba ko ri palemetta, samanna ridda lino bawang pikkiriki, tidak pernah berpikir akan mati. Mile'na matanna linona, mile'na matanna linona, linona, mile'na matanna lino. Dunia, dunia terus. Padahal kan kita Rasulullah, "I'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu." Bettuanna tuntui, tuntui jama-jama linomu, samammu rita melo tuo mannennungeng. Ketopa tuntui jama-jama akheramu, samammu rita melo mate bale. Jadi, narekko pakan jama lino ijama, taturu-turungi. Makkotoparo paimeng jama-jama akhirat ijama, taturu-turungi. Jadi, ada keseimbangan antara kehidupan dunia dan akhirat. Nengka mopa lawatta makkeda samanna iko matengnge persoalan biasa. Narekko matei tauwe burung di daerah, tidak ada lagi perhitungan di dalamnya. Padahal yang abadi, iya manennungnge, iyanaritu kehidupan di akhirat kelak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sitongenna tu idi, pole maneng Puang Allah Ta'ala, dan insya Allah kita kembali semua kepada Allah. Mempertanggungjawabkan apa yang kita perbuat di dunia ini. Sehingga engka-engka Luqman Hakim. Napodangngi anakna. Makkeda, "Anakku, iyaro lino pada lao tau pada tasarrupa tasi malamungnge. Mega ladde tau malamung, malamung ri laleng." Jadi, pancaji naseng takwa dengan iman itu adalah merupakan satu berkah. Itulah pesan Luqman kepada anaknya. Jadi, jangan kita terlena, asa itu linoe, nalupai mate. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa 'amila lima ba'dal maut." Iya tau macadde iyanaritu tau maccae passadiangngi alena maupung ri munri Quran. Nasaba yakin saja, mope ko egana waramparatta, mope ko egana sahabatta, keluargata, degaga tulung ko suro munri. Iya mi tulung iyanaritu amalatta riba. Nasaba makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yatba'ul mayyita salasa, ahluhu wa maluhu, wa amaluhu fa yarji'u isnani, wa yabqa wahidun, yarji'u ahluhu wa maluhu, yabqa amaluhu." Bettuanna narekko mate tassiddi tau, engka tellu mantara elo kubur. Yantarani ko keluargana, yantarani ko waramparanna, yantarani ko amala'na. Narekko purani lemma, lisu dua, monro siddi. Lisuni waramparanna, lisuni amala'na, lisuni waramparanna, lisuni keluargana. Iya mani bawang liwa siaraga, yaitu amala'na. Oleh karena itu, di akhir pertemuan ini, saya sekali lagi menyampaikan, lari mai dipergunakan iya sisa-sisa kehidupan kita ini untuk senantiasa beramal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayatin wa dhikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Alhamdulillahi hamdan katsiran kama amara. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha ta'ala fi sirri wa alaniyatin wa taqabbalu khabara. Wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a bi nafsihi. Wa sanna malaikatahu musabbihatan bi anfusihim. Wa salasa alaikum ayyuhal mu'minuna wal mu'minat. Faqala mukhbiran wa amiran, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-maghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat, ya qadiyal hajat, wa ya qadiyal hamumat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa azil